Шатайпа вай маьӀна деш, вай къомо билгалъяьхна хӀора адамийн оьмарехь хенаш ю. Масала, ворхӀалгӀа валар, пхийттара валар, гӀемет хӀоттар, юкъ ястар. Церан хӀун маьӀна ду, иштта билгал хӀунда яьхна, церан шай-шай маьӀнаш ду, шай-шай ладамалла а ду, хӀунда аьлча ворхӀара ваьлла бохург иза ворхӀ шо кхаьчча, бусалба динца оцу беран маликал дӀа а довлий, цунна дӀаяздеш, вониг, диканиг долалуш ду. Нохчийн вай Ӏадатца, вай нохчаллица ворхӀалгӀа ваьллачул тӀаьхьа цунна кхетам кхиор болх цуьнан чӀагӀбан безаш бу нанас, дукхахьолахь ненахо. Юкъ яхкар, ас хьалха ма-аллара, и пхийттара валар ду, бераллехь дӀа а къаьстина, оьшучохь даймохк ларбан тӀам тӀе хӀотта, шен дешах жоп луш, массо а хӀуманна а, тӀаккха гӀемет хӀоттар. ГӀемет хӀоттара 33, 40 шо. Оцу юкъаметтехь дукха ерг и хан ю, и лоруш ерг цхьаболчара юкъ ясталц лара а мегар ду олу цунах, гӀемет хӀоьттина бохург, гӀе, гӀад, цуьнан кхетам, синкхетам, цуьнан дегӀаца, могушаллица дуьззина кхачам хилла бохург ду. КхидӀа локхал-локхалле хьалакхаьчча и, тӀаккха и тӀаьххьара ханна юкъ ястар иза сага шен могушалле, шен синкхетамца, шен амалца хьаьжжина вай билгалъяьккхина яц, кхузткъа шо доьзучу шарахь ястар. И гӀод юкъ ястар цуьнан шена тӀехь дитина ду, амма цо ша шен лаамехь и юкъ яьстича, оцо боху: со хӀинца тахана дуьйна тӀамло вац, со воккха саг ву, со къано ву, со маслаӀатна гӀо дика, масал гайта, иштта оцу хӀуманна гӀонаш ву-кх боху. Иштта и ворхӀалгӀа валар, юкъ яхкар, пхийттара валар, гӀемет хӀоттар, юкъ ястар. И йиъ хан ю-кх вай цхьа билгалъяьккхина вай нохчийн къоман.